Утюгин был. Кнагартойна синдин пинкелем барита, а Россиялин экономика тугар кюшке уле баратуранту олур. Аспен неделя Путин юяне, а Россия, Глобар Азия, Африка, онна Латинская Америка дойд баранкытта эргенге туханын сөптен этен турар. Китай и онна Россия долларон нугар юяне көхенерер дилер. Арганылар биги, эти ананурба хачыбытын кам хатавы транкеннеттен, онна біле Севифтен, Карчергириттен, арабы транкеннеттен, итинник туттар быт сама хеп болла. Былырыңы көрдөрүнен экспорт бытыгар юань туттулуутын өлүйте 16 бірхэнгі тие үддәбет, 10 халковай быт, 34 бірхэнгі тийбет. Ола ата атыйбы тәргенбет аңарыттан ордуга юаньга 10 халковайга барырабет. Доллар онна евро былырыңыттан, қолыбыр сыл саңатыттан туттубыт, 2 төгіл ағаябыт, агуан этта бірхэнгтан 4 донағыз бірхэнгі дейрет үшбет. Китай эмия Америка облигацияларын атылан эреддилер, былырын холбор 3,7 миллиард долларга облигациятын атылан кебешбит. А Россия кимбан эмия рынокка доллары агайата ханы хатыр, ол курду холбор билеген бааннар хэттанар бұрыханга валюталарын хам хатықта агайып боллақтарына эти 5 бұрыханга дейлі түшбит. Маннадағатан эттаққа Китай онна Россия бу Америка долларыттан сыяк касынан эрен хурьян эреллер арғаңы бечакка. Төхеда Америка эксперттері Китай онна Россия билеген доллартан аккасынан кыяқтары оқ дейтелілер, қамсағын бар бұд. Америка холобур аған дойду экономическан оран тахарды тұгар, 32 бұрғынтан хүлбет өт бұрғынға дейлі түспіт, онтан аған дойду әргенігер 14 бұрғынға дейлі түспіт. Доллар сен бір кытанақты қамылан тұрар, тоғайта қабылырын аған дойду әргенін ағуын бұрғына долларға барар әбет. Онча хұлыстата Америка контракторы түлігерге ағуын бұрғынан барабыттар, тиха якеанга эти хаттон тюет бирганебит. Вашингтон Пост тен эмети теманы хурибут. Доллар өлүүтө ким баннарга колбур хүлбө хыллаата хаттон бирганебит болла билигин 6-10 бирганга дейли түшүпбүт. Аны Саудовская Арабия неби юанга атылык патенген дей бите хиллер. Индия эмие атын валютандан неби атылы харга турумбут. Хурналыс Фарид Сахари хуриринан бу финансовый кризис боллагана доллар өссөм өлтөнсөп, онун эти халганан бардагына кутталлах тен кини хурир. Холобра Америка ие күйе 35 триллион долларга тиетен неспит. Доллары эти қарсы хоу бачаттир кықтақ боланыр білігіне тенген олар олар. Ити барыта доллар уникальна истату хуғар олығырын үлелер. Ити мөлтті отоғына бидді қосқын иқтарын сөптен кіне хуриер. Доллар яғни мөлттүрін қас иккіз кихи итағайыр бит. Бұтығынан Gallup International 6-14 дойдуға ұйтыңа бұты индікті мүкке кәлбіттер. Бұхана алоққа кейдіңіна Китай онна Россия доллартан хыя аккастан нахтарына, атын дойдылар не кыттыган бардахтарына, эбитин эмен нахал бабача аттанлар долларын хынатын түхәддахтарына, чахчы Америка бас көш оруола тулланғалын сөп. Аныскы бериге көрсөк қадері.